Hey, inis tá me coint le Kathleen Conlon ó VLM Ireland. Kathleen, chun sáú. Tá me go maith Darren agus is bralam bheithanse cantlaat faoi VLM. Ok, sin gur bra. A Kathleen, a féidir at beagání déad féin a rádiún agus a rádiún céhíd VLM Ireland agus cadaíonn obair dhéanann sibh lo. Well, dús Fómhair beidir mar dúis mis a Kathleen Conlon, tá conarm í Sligeach agus tá mé an seo chun cant faoi VLM. VLM sin Vincentian le mission. Sin agriocht go bhfuil bant acu le tithe san Afric go háirithe an Aetóip. Agus leis na blianta fada anuas 8 mbliana mar sin tá mé héin ag dal go dtí an Aetóip ag obair leis an agriocht íontach seo. Go háirithe in áitice mar Addis Ababa agus áit eile timpeall 5 uair chuig ó dheas gin phríomhchathair sin Bhuail. So mar dúis me dús tá is as Sligeach mé, tá mé tar éis Éire as ma fust mar phríomhoide scoil ilchreideach í Sligeach. Agus chuaigh mé chuig an Aetóip dús i 2008 agus tá mé dal chuile bhliain ón láisiir má. Agus is iontach an seans atá agam darlam héin chun an obair seo a dhéanamh, chun casadh leis na daoine, leis an gcultúr, leis an gheol, leis an damhsa, le farsantacht na líne is iontach ar fad an seans a fuair mé trí VLM. Sin híntaach agus nuair haon tú an bíonn tú ag múna nach míon? Sinné, bím múna I rith an tairí do grúpa postaí a tháinig isteach ón I tíre ar ón na háiteacha timpeall na carrach. Tagann siad isteach mar ní léon obair le fáil acu, agus tagann siad isteach beidir agus iad med 1 bhliain, 2 bhliain, 3 bhliain, 10 srista acu. An sin is tógan na Gardaí san áit sin suicide agus tugan na diocese na Daughters of Charity agus na sagart Vincentian sagart tugan siad cúna das na daoine óga tugan siad fosca dóibh agus tugan siad seans edachis dóibh agus sin é an fá go bhfuil mis agus daoine eile ag dal an sin chun seans a thuirsó bhí rith an tairí cuasa edachis sa bhéarla agus sins de mathematica a chur ar fáil dóibh. Chun go mbeadh feabhsa teacht ar an gaideán mar mana éiríonn leis na páistí í scrúda ag deireadh na bonscaile. Díl cad acu dul isteach sa bhanscail, so ní léon seas acu a cónaí acu ar an sráid. So sin an fá go bhfuil muid ag dal. Chomá le sin leis na blianta beaga nús freisin bíonn mé héan agus cuideas na daoine hagan lam go háirithe Vincent Conway asplá clia bhí Vincent ina phríomhoide ar scoil I Glontarmh. Tagan táid níis ag plé le cúna a thuirtas agus tagart a thuirtas de múntóirí in Addis Ababa agus freisin I Bhuail. So sin an rud atá siúd agin. Sin go híntaach is féidir an dul arás go dtí sin a cúpa náid beidir just chun níos mó ólas á amach faoi VLM. A cábhfuil sibh lonathe in Éire go Deireadh agus an agriocht idirnáisiúnta sibh nó just in Éire amháin? Well, Táid I suppose bunithe in Éire, but is agrad idirnáisiúnta sin mar tá branche de VLM a go cúpla branche de VLM freisin I Veracá.
áit na Mheiriceá go bhfuil na Vincentians lonithe tá VLM ar siúd ansin agus tagan cuidhá just na daoine ó Mheiriceá freisin ag obair leis na páistí agus leis na daoine fásta agus ar agríochtaí nó gnóna eile go háirithe gnóna tá plé le mrá le sort skillan a hort de mrá agus gur féidir le béidir airgad a áil agus skillan a hort na fear freisin sanna tá VLM America agus VLM na Éireann ag plé agus ag tuairt tagart le chéile agus ina éonar freisin. But tá bíon muidna in Éireann, bíon muidna lonithe agus speisialta in Addis Ababa agus tá na daoine hagan ó Mheiriceá, bíon siad rudí in áiteacha in Éire na tíre se in áiteacha mar Jima agus Banga agus bíon siad san ag obair go háirithe leis na mrá agus leis na daoine fásta chomacht leis na páistí. VLM sin Vincentian le missions táid lonithe í St. Peter's í Phibsborough. Is féidir féchanse riamhfos www.vlm.ie agus tá cuile chóirt skillanna ag teastáil ó VLM dus na daoine san Aetóip. Go háirithe skillanna san Ríomhaire agus skillanna sa tógála. Tá gach gné den tógáil tá na skillan seo anna gár tá gantanas leis na skillan seo a chorasta na daoine in San Aetóip agus testing mutha fólam agus tá áthas an dainartha agus tá siad anna bhuíochtíí go bhfuil muid ag teacht agus ag tuairt caradóibh. Kathleen, cad é an próséis atá a gcuibh ó thaobh saorálathe nua a cheola th leabhar gach bliain? Well, I suppose an príomh-próséis atá agan nó tríd idirlín. Chomaith leis sin bíimiid ag chur fógras te ins na pápéir agus na hiiriisí atá ag plé le daoine tá múnseoirt sa bhanscail, sa bhanscail agus chomaith leis sin san tríú level freisin. An bhliain seo bhí cuideas na léachtóirí ó na choláiste tríú level ag plé linn san Aetóip agus is iontar chu fad na skillanna atá á chur ar fáil tríd gachané den éidechas a bheith ó thuairt na daoine. Ach ní hamháin san éidechas tá gantanas acu freisin sa sláinte. Tá gantanas acu freisin sa ins na honad sligeacha agus go háirithe chun skillan a thuairt dóibh chun airgad a chur ar fáil dóibh féin. Sinné an gantanas is mó tá acu. Bíonn sibh ag bailú nó a géirí airgad a bailú an bubal gach bliain ach mion. An féidir cén chuí a rá dún cén chuí dhéanann sibh é seo? Well, I suppose sin an fág bhfuil méim le clia an deire seachtainna seo mar tá an VLM Bhuail ar siúlagin in nacht san Óstán Gresham i lár na Cathrach agus seo é an, I suppose, an gníomh is táhachtaí atá agan chun airgad a bhailú mar tagan daoine a tugann si takeíocht dóibh don teacht le chéile seo agus bíon sprí agus sport agan agus bíon cabhrú adrin féin agus tagan muintear an phobal chuig an sindig seo mar a ddéirtha agus is dótha chuirmid písma airgad le chéile chun an agriocht a rachtáil mar ga fin
aimish ón phobal cén sé díreach hiag an Aetóip. Níl mórán a dal churbe níl éonrad rilé a dal is just an agriot héin mar feimid tachiot ón y Vincentians hon an agriot a rachtáil agus freisin os rudí mar an Bhuail san a nocht agus a sin bíon quizzes agin agus bíimiidir cant in na sépéil fud na tíre freisin agus rudí mar sin, rudí beaga mar sin. But ní choslann sé mórán, mar ní le duine amháin, Kathleen amháin, Mary Ann Stokes, ag obair san Oifig, agus déanann siise an I suppose an gníomhaíocht go léir dus na daoine a bhí sa dul hiag an Aetóip. But www.vlm.ie féachar tá sé anna simúil agus tá seans de cáchan. Ok, mar ócail scór a Kathleen, cad é an teachdracht ag an nera a bhíon leat a thuirt amach dar éistóirí ó hé VLM Ireland? Well, gur magad daran an seans seo thuirtam. Caithim é rá gur chur an tros seo gur thug sé smaoine iontach difriúil orm faoin saola tá agan. Táimid I suppose, táimid sever sa tír seo. Cinse tá 5 lán daoine tá agam sin. Ach má chéimiid go dtí an ospidéal. Is féidir len cabhra áil. Má hagan ar Bochtaineacht ar Bochtaineacht is seans na scalanna faoin siad siacán. Thomáile sin má éiríonn daoine as a Bochtaineacht faoin siad Ranch wa airigid. Cé uaireanta tógann sé píosa beaga ama ach faoin siad sé. San Aetóip má táirt dul go dtí an ospidéal níl éon plúd agad agus tú lí ar an labhair le gan éon plúd ar churbe. Thomáile sin ní féidir leat píosa áil le nithe nó le lól. Caith mé héan maidin ag dul timpeall san ospidéal bhliain le Dr. ó Sligeach Vincentian cén sé an sin gaflíon ar seachtaine ag obair leis na doctorí óga ag tuairt takeíocht dóibh agus thuaimar timpeall an ospidéal ní ain nach chathair éon rud le nithe nó na nóil san ospidéal. Tá siad ag bra ar gáirde nó ar a cháirde nó ar a gláán nó ar othair eile chun píosa le nithe nó na nóil. So táimid ar bhain na muite. Mar a dúirt duine nó tá sé deachar do gcuoine bheith éisteach ba táimid cinse ó chrí ar bhain na muite. Mar a dúirt an a DOC Astor dúirt si caiisi tháinig sé ar cuairt an seo cúpla bliana héin agus ar siise. The Irish have gold in their hands, but they think it's brass. Cinse tá ór agan in our lábha. So tá darlamsa is cartún an ór sin a wrench I meas na daoine nach bhfuil dóchan le nithe nó le lól acu. Ok, Kathleen, gurmaíle magad, just coin chat inniu agus asúil gom gur maniu taitneamh as an ócáid sin an ocht an ball. Yeah, gur magad daran tásúla gom fesin. In fact, táim cinse go maniu be taitneamh as. Yeah, gur magad.